Konsellu Imprensa Timor-Leste, kinta-feira semana ne'e, liuhusi plenária ordinária aprova unanimidade votu pezar ba jornalista Max Stahl ne'ebé hakotu iis iha Austrália. Loron kinta-feira madrugada kuaze oras tuku 4 liu minutu 30 semana ne'e, jornalista Señór Max Stahl hakotu nia iis iha Brisbane, Austrália, tanba sofre moras. Konsellu Imprensa liuhusi plenária ordinária kinta-feira semana ne'e iha Dili aprova unanimidade ba matebian Max Stahl nia mate. Prezidente Konsellu Imprensa liuhusi konferénsia imprensa kinta ne'e hateten, mundu jornalizmu iha Timor-Leste lakon jornalista profisionál ida ne'ebé sai inspiradór ba jornalista durante tinan barak. Konsellu Imprensa hato'o solidariedade ida kle'an no rekoñesimentu boot ba kontribuisaun saudozu Max Stahl iha prosesu ba Timor-Leste nia ukun rasik an. Virgílio Guterres hateten, Max Stahl sai erói hanesan timoroan sira seluk ba prosesu luta. Konsellu Imprensa hakarak hato'o nia votus de pesar, kle'an tebes ba Max Stahl, jornalista, ohin ba ita Timor, nia la'ós jornalista de'it, maibé ema boot, i bele dehan asuwa'in ida, ne'ebé ke ita sei konta hamutuk ho ita-nia asuwa'in sira ne'ebé ke mate desde 74 besik mai. Liuliu hamutuk ho sira ne'ebé ke Max Stahl sai testemuña iha Santa Cruz. Ita sei sura hamutuk nia hanesan asuwa'in Timor nian. Hanesan ita rona katak nia iis kotu iha Austrália. Tanba ne'e mak Konsellu Imprensa iha nia enkontru plenáriu ida-ne'e deside hato'o votus de pesar ba Max Stahl. Se novembru 91, dia 12 ne'e, hanesan ita hatete, ita rona katak ida-ne'e maka pontu ka, ou loron ida ka, ou eventu ka, ou istóriku ida ne'ebé ke muda opiniaun mundiál, opiniaun mundu tomak nian ba luta povu Timor nian. Tanba konsiderasaun ne'e, Konsellu Imprensa ba Estadu Timor-Leste atu bele deklara períodu lutu nasionál ida ba saudozu Max Stahl, no rekomenda ba Ministériu Administrasaun Estatál, MAE, atu tau naran ba avenida ka rua ida ho naran Max Stahl. Reportajen Cesarina no Celestina Falo, Televizaun Timor Post.